Na nuh kwewa setting luhk uh srackna. Kom ne pac nga ke orekmakihn ma se tensi. Meet kuh. Tiacna likac kuh nga sang tactical. In ma pihsrpihsr ke kahs fakfuck uh. Nga som na kill se. Yes! Custom muhnahs liki sik se. Ah, fuck that gun. Muhnahs liki. Meac kuh mwet lasr inge kaing na tok. Wik nuh ke sritacl ke lah kiyac. Yes, nga suck. Damn, I keep dying on and on. What? They didn't even die, bro. I'm gonna kill some, bro. Yo, this shit fucked me. Got to be kidding me, bro. Oh my God. That's what you guys want, huh? Yes, go on, yeah, go ahead. Go ahead. The wrong control logo. Nis kuht nohfohn kiyac kuh. Sang kuht snipe it nga som yet ma. Au se, au duo lo na pen rep ma. What goes ingena? Right, promote, promote. Promote fuhkah? Eh? Nge option na, pack-iyac, pack-iyac in tiac muhtwacwacack. Option na, sang ke party, sang ke inek na promote se oasr ke. All right. Good. Karela sili ko fahk nuh kom. Pakiyac controller inge ingacn met. Pakiyac met. Yup. Ila charge. Fohlohk srihpac sang. Tuhkuh controller se inge oasr pac Derek. Marshall Sean. There you go. Na nuh settings se. An attachment nuh ke me. Ke kit ma. Ake liter sik ma singan. Pa nga siot nge. Attachment 5, laser se pac pa nga ma inge. Meac inge? Muzzle. Eh? Wacngihn muzzle, wacngihn muzzle. Oh. Barrel. Tuh ke barrel. Ma sahflah sen. Ma? 9 Tech CP55. Ma se sahflah ke barrel. Ke laser. Laser. Ma se met ingacn. ASL Razor Hawk Laser Light. Na. Optic. TS Farsight 11. Ma? TS Farsight 11. No niin, food-wa, pain food-wa. No niin. TS kuh PS? D as in dog, S as in sky. Farsight. D as in dog, S as in sky. TS Farsight 11. Yeah. Miss kana kala ke mun tiyo ko me nga compare. Ala. Farsight 11. A stock, no stock. Ke. Oh. Ma se na lal ah grip. Wacngihn bolt. Eh? Grip pa lal ah, nga ta bolt. Grip se ingacn el, ma se na emet ingacn. Skletcher match grip. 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 Pa na ten ingacn rear grip. Pa na ten ke stock ingacn. Na se na emet ke ingacn. Nge ma se nga fahk uh. Rear grip. Ma se na emet ingacn. Ma se na emet ingacn. Miss na ma se meac kom sang ah. Nga na aolla ke tiac muhtwacwacack uh. Kang ke box. Mythics. Eis na ma se, esam barrel, laser, optic, stock, rear grip. Ma se ingacn wacngihn, pa na met liye, ma fin oasr ma sahyac na, sang aolla nuh ke rear grip se. Na, sang nuh ke box. Sang. Srihpac sang, srackna kuh option sang nuh ke loadout se box. Perk se met, na oraclah ne ke perk ahkosr siskacng, eh. Ma se ma glove, boots, gear, gear, eh. Kom oasr ke, kom box. Box se met. Ke option box ke loadout se kom upgrade, edit ingacn. Kom oracng nuh ke class se ingacn, box. Kom muhkwena. Box. Ke. Na mrani siska, nuh ke ma se ma cloth, boots se. Kom mix ke cloth. Sang ma se na. Mix ke cloth sacn. Sang ma se na met ingacn. Quick grip cloth se ingacn, ma oan pihsrpihsr. Na move na met boots. Ma kihn ma se comfort sneaker, ma oan tiac lohngyuck footprint lom, footstep lom an. Na ma se ahktolu ingacn gear, kom orekmakihn mech holster. Ngan pihsrpihsr pac ke reload uh. Mech holster pa ahkosr ingacn. Na kom press, kom back out, na press R2. Kom ma access inventory face se inge. R2, na sang inventory face, ma oruh kom moi. Pa moi, kom tiac pac ma sahyac ingacn, kom kuh in orekmakihn. Ninja face, overkill face. Overkill pa me sang na fahk kuh in liki sik luo kom an ke loadout se. Kom liye overkill. Kom liye ma ingacn. Face puhkantwen ingacn. Fin kom ke liki sik luo, kom sang overkill face. Fin kom ke moi, kom sang infantry face. Engineer, gunner, kain in ma pa. Infantry face. Ma moi ingacn. Kuh me na pac sang nuh ke load, sifilpac box, sang ke loadout se ma kuht ke edit inge. Loadout ma sniper tuh an ke an. Yes, kom an. Ei, kuh me fahk an. Pack, kuh me pack. Esam. Ma, kom muhta na ke option X, na L1 pa muhta ke custom liki sik kom oraclah. Mwet sang default, pa liki sik Warzone oraclah an ke. Me sang ke sniper se, na box, R2, infantry face. Esam oasr loadout luhn Warzone sifacna, na loadout kom customize ye. Muhta na ke custom, kom tiac muhta ke default. Ne. Sokwack perks na. Sang R1 in fohlohklac nuh ke custom. X ke R1. Me. Ma min kom enenuh in misac fahsr. Kom spawn tari ke ma ingacn pa oruh. Pacl se kom spawn liki sik tari ke loadout se, kom tiac kuh in sifilpac aol. Ian na kena misac. Liye ke me spawn ke. Sniper se. Liye. Kuloh, kom sang infantry face se. Okay, okay, okay. Pa ingacn, kom pa ingacn wo setup ke loadout nuh ke sniper. Esam, ke me kahsruh kom triangle, triangle, circle, diamond and defect, but inge kom tactical. Kom kahsruh na yaul liki sik kom momoy, sprint. Na, pacl se kom oasr tiacna slide. Ne wo kuhtuh. Se me pa fahk nuh sum muh muhta ukwe muhta pa kahsruh. Nga muhta wacngihn, nga tiac kuh na fake. Sniper only. Lion. Oh, wait, wait. It's a car. Oh. Oh, spawn behind me, bro. 38 kom sel food. Footage wacngihn. You don't know the map, that's the only thing. Footage wacngihn, nga tiac kuh in four. Oh. Oh, you fast. Hey, son. I'm pissed off, food. Hey, food el wacngihn na upac, nga tiac kuh in make mistake. Right? Nga forcing guy, right? Look at him, bro. Damn! I have to focus. I cannot make mistake. I'll be dead. 360 food. No. Setting na lom an camera an el wacngihn. Wacngihn na upac ingena. Movement on. Go fix na pacl sritacl. Nga pacl PS5. I really missed that shot. Telling you why. Nga toni mitmit se, nga tari tui, met nga toni, nga tari mitmit, okay. Hey, I'm awkward. You're good at fast movement, don't target. Oh, I'm pissed. I'm pissed. Hey! Ta push ne misac. Food. I am not RD food. You're good. You're really good. Food. Hey, suddenly, we got to get the gas kitchen food, was in. Parole, mukuikutena. Oh, got it. I do not make mistake, food. Not wo pac ke kaing siske na siske late. Oh! I'd put up a year with you. Yeah, well, the movement like it's solid. Oh! 360. Oh. I'm good at that area, food. Practice, practice. Oh, he's still there? You tripping, bro. Practice. Tension kom ni route soko lah inge. Nga ut ke inge. That's a good route. Ingacn ayaul na yam ninji. Yam ninji. Come here. You're good. You just missed your shot. Me wal ma ingacn. Ma nuh ke ne fire range se. Ma te nga. Ai, na lena, ke six ke ta sun ya pe nga. Oh, kuh kom ta ma inge na, nga pahng na food. Met ma in corona se? Honest nga tiacna, nga nie, ma se pa ma Pro Slim se. PS4 Pro Slim. PS4, ma se ma special ke PS4 ah, upgraded sahflah se. Nga of koko emet ke PS4 ah. PS4 Pro. Full setting king. sifacna ma inge. Ma se ingacn el PS5, ma new version se ingacn PS5, eh? PS4. Tuh ma srihk se tiac layer luo pa in tum ingacn, eh? Ai, nan le ma wacngihn, tuh ma yor. Ai, ma, na pa na ingacn, ma nuh ke fire range se nga muhta na liki sik ke ne pa pahlah. Tilac sruhi ke liye pa oruh. Kom pah, kom ke mde sritacl liye pacna ke. Kuh Satan fuhkah sin tum ingacn. Pa oruh. Aim tum an. Aim tum an nga orekmakihn 77, 85, 80, dynamic. 1. Nga orekmakihn aim assist type se ingacn default. ADS sense multiplier focus 1. ADS sensitive transition timing. Oasr ke aiming. Control, som nuh ke aiming. Oh, nga etuh ma se dead zone tum an fuhkah. ADS sensitive multiplier. 0.85. Na tactical stance sensitive. 0.80. Na dynamic, 1, instant, off, on, default, assist, off. Ma tiacna pa nga fahk uh. Tiac liki 80 se ingacn ah. Tactical stance sensitivity. Nga 80, tukun na ma se mihsenge ah. Settings ah ingacn pa nga fahk uh. Dynamic, 1, instant, ma tiacna fahlac ke ingacn. Dynamic 1, instant off, on, default, assist, off. Aim assist type se ingacn. Ma se nga sang default uh pa fin kom sang Black Ops. El Black Ops settings se, kom liye ma kom ngwet na siske, sie na tat nga lah. Na fin kom sang default, kalmac pa traditional aim slow down near target used in Modern Warfare games. Na Modern Warfare pa ma inge, tiac Black Ops. Pa oruh me sang default uh, wona ngwet mukwikwi lom an na ite sruhi. Na nga R1, som nuh ke gameplay. Ma se inge, assist third person. Ma se? Third person as ADS correction type. Assist. Ma, ma se ten nga. Off. Na met tilac ke setting ke an, kom off ye. Na gameplay. Kom sang automatic tactical sprint. Nga fahk na ma inge na sang na. Automatic tactical sprint on, ma se ten an off, ma se ten an double tap, ground mantle el off, automatic mantle el off, automatic ground mantle angle off, slide, dive behavior, slide only. Plunge underwater se inge trigger, ma se ten ingacn free fall, ma se ten ingacn on, ma se ten ingacn mantle only. Na aim down sight behavior el hold. Change zoom activation el sprint, tactical sprint focus. Na ma se ten ingacn go flexes, ma se ten equipment behavior el hold. Weapon mount activation el ADS with melee. Ma se ten ingacn el instant. ADS button down. Tactical stand behavior el on toggle. Sa esam ma se yohk pac srihpac. Ma se ingacn. Ma se ten ingacn prioritize reload. Armor plate behavior el apply all, ADS swap off. Backpack el directional button. Koflah access ma se, deplete ammo switch and on. Quicksilver se ingacn nga sang cryptid, ma se ten ingacn old. Hakimo el bear. Kom ot, kom tiacna kuh in tan, fin kom ot na, fin ma nike sihk, burst se, kom ot na el tish, tik, tik, tish. Tik, tik, tish. Kom tiacna enenuh in sifilpac tanya fah nike sihk, kom ot na el sifacna tan. Shotgun ah pac kom ot na el sifacna nike sihk tuhkuh. Tiac enenuh kuh in. Hakimo se el bear kuh in muhta tan button 2, R2, L2 pac. Puhkantwen tanya na. Nga ma ten inge. Fire behavior. Shotgun press. Short delay, free look ke initial position camera se ingacn. Lean out activation el ADS. Ping will delay. Lean out activation el ADS. Lean out activation. Ke ma lwen siska. Na ma ingacn moderate, short, old. Na pa. Esam graphic an. Short. Old. Ma se tiacna. Short. Na nga wacngihn liki setting. Short se inge elan ke double tap danger ping delay se ingacn ma na kuh in tiac. Ke me P na. Ke me? P na, kom ne kain ma me, P ni eh, kain ma me, P ni ma. Na ma se, liye, ma se pac nga oruh, nga som nuh ke graphic, press R2. Som nuh ke graphic, X. Me, oraclah na nuh ke ma se na ten ingacn, nuh safe area se ingacn. Safe area, na click ke. Na kom olacng na ne in fototoeni na ne in srihkeni box se ingacn in tiac yohklac. Oracni kwewana. Pa D-pad ingacn, kom sang D-pad ingacn oruh. Arrow na siske, arrow na lucng. Kuht in oruh in mine box se ingacn. In mine na ne ke srihkeni sahflahiyac an kwewana lucng, acn lucng side siske an pac. In tiac puhsra screen an. In mayang na lac, in srihkeni in tiac yohkwelihk box an. Box fasrfasr an. Oracni na ne ke sahflahiyac an. Ma oruh kom ngwet pihsrpihsr ke ngwet side to side uh. Ngwet na lucng, ngwet na ten. In fin ma luhlahp se take time kom ngwetlah ne sun acn se kom ke liye an. Esana, fin kom oraclah srihkeni. Pa oruh, kuht tiac oraclihk, pa oruh nga out ne rum rauni kom, pahtlac liye yaku. Kom forne, nga lutuni kom wi. Nga oracni na ne ke na tengteng. Na apply, press X. Nga srihke. Kom orekmakihn graphic 2 man, kom rocket nohfohn na. Ma se ke ingacn. Graphic se ingacn na kom rocket nohfohn na kom moi. Som nuh ke graphic. Graphic kom puhtati nuh ke view. Ke graphic. Field of view, third person field of view. 120. Yeah, na 90. 120, 90. Tanu. Srihke, srihke. Keep practice, srihke. Oh, 3D se pa. Ya, tiac an, oruh kom tiac elyah ke side lom an, kom kuh in ana ingacn, na nituh tari lah ma sisken, siskom ingacn. Órale, órale. Orek fekin ahtuye, muhkwena yac tiac, fohlohkoh na nuh we. Na kuh in pahlah ke nep se ke, muhkwena talan se inge raun again se. Tiacna na ahtu kahsrtin. Shortcut kun ma wini na mwet inge tutu. Nga met yac na in se inge. Shortcut soko ma inge, kuh ala inge. Wini nyan se kom yac me fof na in se inge. Enough pon se pa nga ta, wini yac na nyan. Ayaul na step luo inge. Tiac wini yac in se inge. Yac met win se. Ni yac wi. Enough na. Nam ni route soko lah inge pac. Nga kuh in tu ke side luo inge. Kaskityac, yac me nuh se ngwetlah opposite side pacl nuh kwewa mwet se spawn. Yac me nuh se. Ye ke nga spawn na, srihke practice ke, yac na lah. Na kun time pacna spawn luhk uh kun muhta fucked up ye. Ngan kom fucked up ye. Pa nga ange na muni yac wi. Na miyac na lah nga spawn lah. Nga ye. Fin kom pahtlac in yac wot na nga spawn fin tukum. Na met fahn ni yac wi na muhta kahsruhsr inge nga lah pwacye kom ac wen fihliyac wi ke in se ngan spawn ke. Na uni yac wi na nga spawn na sisken. Pwacye ma nga etuh, weacng kuhtuh yohroh nga pull off, kuh min nga etuh na spawn ye. Min lusac se distance se nuh mile ke. Na kom sifacna time distance se ra in mile lwen ma spawn in se inge, then this spawn siskom. Sie pacna setting ke lal. Ne. Tuh wo ke kom kaliyac setting, nga kaliyac setting limekohsr ma. Fin ma elan el wo ke slide, likacsika na nga orekmakihn ma se sahyac. Kain se nuh ke fin nga som ma, Warzone, na nga ekuhllah setting ac sie na. Fin nga som research. Nga orwaclah camo se inge in tum fahk nga som orekma. Ahkolah ukweyac na. Nga ukweyac nga orwaclah. Wacngihn kuht tiac mweun, kuht tiac fun fun. Mwet ngal ke. Nga ke lah ukweyac na pacl nuh kwewa nga ma, nga pa kuh in muhta top player sahflah. Pacl nuh kwewa nga ma, nga kuh in top player. Mine mwet. Mine mwet. Okay, nga orekmakihn camo ingacn. Kom enenuh in orwaclah pacl se met na eltahl sot ma se, camo, camo. Top. Nga sritacl uh, min fin kom, okay, pacl luo pa eltahl sot uh. Kom ahksahfyelah pacl se met an eltahl sot game ah, eltahl elyah time lom an ekahsr. Eltahl sang time limit se nuh ke tari. Na fin kom ahksahfyelah na eltahl sot game se ma, game se na tuh tiac flash kain se ma se nga sruok inge. Na pacl se kom oraclah 10 minute mark se, na fah ma flash se inge utuckuh kuht. Tuh ma se utuckuh kuht met ah tiac flash, atac se na inge na, srem na na color ah. Tiac ayaol flash an. Okay na. Insewowo, upac pacl se met ah. Kaliye. Kaliye, kaliye. Liye, esam, ma se ma pink, green, yellow. Ahkolah, sang, ngan tusruk ke mwet se luhk, ngan tusruk ke kom liye ma se nga fahk. Ma se ingacn pa ma se ma 10 minute mark ah. Second attempt. Fin kom enenuh second attempt, oraclah, kuh third attempt, oraclah 10 minute mark se fah. Utsum se na ke sang. Inge ma se an ke shotgun se ingacn, asuk ke ingacn. Pa ma se met ah. S5 pa sini mwet. Kuht S5 ya shotgun se oasr tukuk, tiac ma se asuk. Ma se sahyac, pa fin tukuk inge, inge ma color se inge. Atac liye kom wacngihn. Ahkolah. Sam nga pa mwet se ma nuk, ma an ke ingacn ma nuknuk. Som. Som, Tenji. Kom piac? Kom yac tari? Kom oasr lucng? Tenji. Kom piac, som na spawn. Tui, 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 tui. Okay, kaing, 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 nga fah sun kom. Shh, kom pa puhtatlac ah. Nga lasr na ke muhtwacwacack ah. Oasr shortcut nga etuh. Nga pa tiac sik inge. Kom lohng. Som na, som na, oasr shortcut. We kuh, an. Puhtatlac. Masr ke level ekahsr. Srihke nga yac sun kom pacna fin kom koflah lah sie. Kom pahsah tari ma se ma four, kom kahsrlac ah. Ma sesah. Kom pa ingacn. Nga pac, kuh kom pa two buff yac se ingacn. Kom pa ke ma. What koflah lobby sefanna, what the fuck? Siena lobby, eh? Ma pa ahktolu pa oruh, kom oasr na lucng. Nga transpawn. Nga oasr itin. Nga yac pacna. Oh, nga tiac ma green kom fahk ah. Esam, kom ac wi ma green ingacn yac wot. Atu. Atu na nwe ke na. Nga pa yac wot nga esam na. Pa fototoyang. Pahsah tari ma se ma me kuh in nuh ten ah. Nga pa ke. Nga pa ke. Sifilpac kuh, ng tiac. Kom pa wiyuc inge, kom pa wiyuc inge, kom pa wiyuc inge. Nga pa mwet se wi kom inge. Yac min se inge. Nga kun target, yac nuh ke ma fahsr rangrang se weack. Attu na met. Attu na met. Pacl tolu. Attu na met sano na, attu lwen se inge. Nga sano kom. Tiac. Pa ingacn, pa ingacn. Yac, yac, tui, yac, yac, tui. Yac, yac, yac. Yeah, yeah, yeah. Kahsruhsr opposite nuh ke kahsruhsr spin luhn ma ingacn. Nuh kuh in kahsruhsr opposite nuh ke, nga sano kom. Esam kahsruhsr opposite nuh ke spin lal. Kom pa ingacn. Tsu, tsu. Kuht sano pa inge. Attiyang nuh ke. Nga sano kom. Kuht sifilpac puhtati. Na, na, mi sifilpac na fohlohklac inge tok ah. Na kuh na ki kowi. Nga na pa ke ma se inge. Hey, kuh meac, kom sifilpac fohlohk. Sano, sano, tiac fohlohk. Israel lom. Yac, na, matwet ne met uh, inse, attu, pacl luo, X, X. Israel lom, mwet silahklahk. Nga sifilpac misac, nga pa fohlohk nuh ke inse. Ai. Nga tuh pwacye lucng, tuh useyuck, nga sano kom. Route se na. Mbiye. Eh? Eska umbagad, bagad. Opposite, opposite, kahsruh opposite. Opposite, opposite. Suwohs, opposite, opposite. Jump! Nte jam, spawn na inse ingo. Yac mena. Ko yac mena. Ko opposite. Ma se ingacn fihsracsr, ma upac oasr emet an. Suwona, kuht oruh nwe ke na pahlah ke, pa pacna nga oruh. Na yac me X, esam, srope pa inge. X na me atlah, na mwet sifilpac tan puhti ingacn, yac tiac fahk X. Na me attulac. Mwet sifilpac tan. Nga na pa linen se sano kom. Esam, yac met X pac sefanna, pacl attu na sifilpac X. Satele. Mwe, mwet se pa yac met ita inge tiac kom. X. Ac sifilpac na run se. Mwet tan puhti ingacn yac met X. Na yac met slide. Attu. Kain se pacna, kain se pacna. Wacngihn ma eklac. Na X. Na save, esam acn se me X attu. Wait, sano in full wa. Pa. Misspell lom, misspell lom. All right, yac tiac X, utke shortcut soko, mwet utke acn se inge. Esam shortcut soko pa inge. Next. Me spawn na inse inge wona. Ne pacna kom sun flag soko ingacn uh, ko spawn ke fin kom misac. Yac me, yac me. X, tiac kuh tu met. Tu ke ma se inge. Shortcut ke pa inge. Ma, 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 ma. Kuht ac utin se, kuht in utin se inge. Shortcut ke pa inge. Yac met X. Ay, aki kowi ma. Shortcut ke. Nga, nga tuh pa inge kuh shortcut. Kuh liye, ke nga, liye. Nga pa yac ne met inge. Nga acn se luhk inge pa met inge liye. Fihsracsr srihke na acn se. Nga pa inge. Shortcut ke nga shot. Ay, ruh. acn se nga oruh inge, sap pahsrlah tari acn se. Nga tiac pwacye inge. Oh my God. Bro, I'm going back to you. Nga pa inge liye. Nga fohlohk nuh ke, kuht in fohlohklac nuh ke acn se. Nga pa fohlohk. Yeah, man. Atu, atu, kuht kena pahsrlah acn se. Taimiyuck. Esam, atu, X, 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 X. Mwet puhtatlac, mwet puhtatlac, safe pa na met inge. Safe acn se. Yummy, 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 the X. Shortcut se pac pa inge. Yummy, yummy, yummy. Yummy, the X. Shortcut pa inge. Kuht kena orwaclah. Fah pa fihsracsr, acn inge pa fihsracsr, paht, iti pahtlac. Ma se tuhkuh na shortcut. Ma kom ta pahsah ma, min taimiyuck. Yam this fight. X. S, nan kie. Na pia. Ne. Me pia. Warak. Nga pa warak, nga na pa tikum nga. Tane. Nga slide, ko yac tiac slide, kom pahsah tari, eh? Mwe ma se nilucng tari, eh? Oasr na tikum, nga pa tikum. Ka mwe, yac ten se, mpia, mpia. Mpia. Mpa, mpa, yak, yak, yak. Atu, X. Nga pa inge. Ya. Ya, met X. Kain kun tiac kikiacp se ingacn. Nga srihpac soano kom, nga na pa tung. Panyakihn se, mpia. Kom etuh sun ma nuh kwewa color sesr. Mpia. Ma srihke acn se kom misac ke ah. Ma srihke ma kom weack ma soko an. Nga pa yohk, nga pa yohk, nga pa yohk. Nga pa pahsah acn se kom misac ke ah. Weack ma se nilucng. Eis ke nga pa fahsr yac me nuh se. Panyak. Nga ma pahsah acn se kom sike som. Kom kahs, kom pahsah acn se ma kom ahtuh nuh ke paun helicopter soko. Nga pa ke acn se nga ahtuh nuh ke. Kom misac ke ah, nga kuht wacngihnlac ah, nga pa inge. Nga pa inge. Yac me ahtuhyak. Yac me tiac ahtuh, esam ahtuh. Na ahtuh. Shortcut se pa inge. Pa, utnan se, utnan se. Nga pa kom oruh inge. Nan ke nga fohn. Fahsr na, fahsr na. Yeah, but ma se met, safe tari. Yeah, okay, okay, okay. Yeah, but Sam, yeah, but te tui. Pesi fohlohkohnam, yeah, but. Pa ingacn, pa na oruh ingacn. Na kom oruh ingacn, bro, bro. Ayaw fin yac me nuh room. Sam, pan kiki kom te taran. Nga pa muhta soano kom. Esam, kuhlahs pa ingacn kom kuh in ut ke. Acn se na pa wacngihn kuhlahs ke. Full one. Kuht kuh in na tari. Ke mwe sin tum ingacn ikack. Kom PM pa nga fohpohk ingacn. Pa ingacn. Tane. Tuh srihpacna muhtwacwacack ma ke misac. Pa acn se in pulwangi. Pa nga pa wi kom tu inge, nga lana kom. Ya, tui. Ya ut, ya ut, ya ut, ya ut. X. Ngwetahk, wi. Kom MPA. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, oh, yeah. Srihpac nga pa ten sano kom. Ay, eis pacl lom. Srihpac misac, tiac kom. Ya ut, tu, ya ut, ya ut. Tu. Eis pacl lom, esam full we an tahkuhlas. 1 minute remain, man. It's okay, we're gonna do it again. At least kuht oasr lac inge. Kuh na tari. L X. N C fah pa na met an. El, ma se inge, kom kahsruhsr na ukwe siskac uh, oruh kom balance. Kahsruhsr na siskac uh, oruh kom balance ne mahtulac muhta. Kahkahsrihk na tan. Atu! Hey, at least kuht oasr lac inge, kuht ac sifilpac start, min kuht fail time se. Slide, ukwe na sign ke ma se ingacn. BM, BM, misac. M, M, slide. X, X. Ya wet the slide, sano ka green se ingo. Kom yac the slide in se inge ke ma green se inge oasr lac. El, at almost. Sam ke na nala. Ay, sifilpac. Kom nihkihn shortcut, eh? Ma ta fin kuht oraclah nohfohn na ma, finne shortcut kuh meac kuht kill it. Kamakwa, awa, apwish, awa. Lal muhtwacn fuhsr lac na upac, tensi. Mina lal muhtwacn fuhsr na upac, lal pacna. Esam tensi. Kuht apkuhran an, minit se kuht pahtlac, fin tuhkuh minit se lasr kuht pahselah tari. Kalmac pa, kom liye acn ma upac uh, pa acn se ma kom ituctuh ah, acn sruhsrah se. Ma yaut yac me pa luhman challenge uh. Ac kom pahselah acn se som nuh ke acn met uh, fucking pass that shit already. Ma upac sahflah se pa, ma se ma four ah, kain in ma four, opposite side. Acn se ingacn yacsr na lac ah, lac se, lac yot, oruh kom force. Tiac, tiac, tiac. Fin kom oraclah ma se kom ac sruokyac pac atacn slide, atu, ma oruh kom practice se, tuh fake players. Kuh fun, fun. All right, Tenchi. Tuhfahn spawn na muhta kaing na nwe ke acn kuht oruh tari. Muhta tari na. Apa yayak nge. Ma spawn na tok lifin kie. Nga oraclah tari oruh tala. Ke kom oasr lwelah. Tenchi sramsram, tiac. Som na, som na, mwet tui an nga ma kom na pa met an. Pa ke ma four se. Aok, aok. Ya, ma, ya, nilang. Apa ilang. Nga pa slide inge. In sahk ngan kahsruh nuh sum kom. Kahsruhsr na oruh acn kuht oruh tari ingacn. Ne nga ma kom pa tukuk inge. Kuh acn an. Meac, sifilpac misac ke? Nga oasr ke acn se ma kom ac atu ma green ac ana. Kom piac. Kuh kom pahsah acn se ma kom ac atu yang ana. Meac, oasr 22. Kom wi ma force, srolah liki 11 met ah na ma, 11 ahkluo an siskac. Papa, can I eat it? Lohacng ke four luo ingacn. Nga tuh pwacye met uh ingacn, tiac. Yes, nga fohlohk liye kom se, nga pa top uh. You're going wrong way. Nga pa top uh, nga pa fohlohk. Nga pa fohlohk liye kom. Meac pa tam fohsack ke ma se. Meac, meac. Yes, lan kiac. Acn se inge lah pac na pwacye. Ne me paht tensi. Kom enenuh in silahklahk. Ma srihpac 1 minute late. Pahsrlah, pahsrlah ma srangacn, nga pa na fohlohk met uh soano kom. No, come here, bro. What the heck you doing back there? Mona, Miss Pan nangken. Nam kai. Atu ma se met ah, ma se tok am kai. Nga pa tuti kaski kom elan. Na se ahkluo ingacn kom kuh in, na ma se na. Kuh in fah pahlah kuna. Atu, atu, koi. Ed ban pahsrlah in jo. Come on, bro. Nga acn se ma me atu na na met soano, ma yak na lucng kom atu, ma yak na lucng kom atu na fah atu. Eh? Kia. Patat. Yeah, what na, what tu, fin piti ko ma, yeah, what na. Kia na le push, push inge na le push kian ma se. Ngo na kaing, na kaing, na oruh kom pahlah kuhtuh fah. Pahsah ma four se tari, eh? Shucks, som na, som na. Meac puhtatlac ke ma se ma mahtlah? Meac ma na pa met uh. Pahsah ma luo met uh. Slide. Tiac, na pa sik. PM, pahsah tari ma four ah. Oh, pa inge, pa inge. Esam, eis ma se in full wacngihn, pa muhta safe uh. Esam, ut nuh ke acn se. Fuck that shit. Pa ikol kuht acn se. Na wi ah, X in sen. Dot. Eis lihpin kiacl lah fin oruh puhtatlac. An kuh in puhtatlac ke mwet, acn safe se ingacn. Yami, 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 yami. Som wacngihn tui, wacngihn tui. Som na nuh lucng. Tiac kom spawn na. Esam, yac met slide. Yac tiac atu. Na misremlah na orahk. Yac met slide. X. Tano sie weack. Taran. Tano. Aki kowi, aki kowi ma se tok uh. Meac met checkpoint se pa na met uh. Met srihpac misac ke ma sacn, kom sifacna fohlohk nuh ten. Tiac. Ma nuh lucng. Pa nga liye kom. Spelum, spelum, tan kuh in tan ko wi misac. Utin se, utin se. Anya kutang. Pasa, yale. Ne, yale. Tan ma se lucng ingacn. Sano yale na, yale na, yale atu. Lihpin kacn ma se an. Ya, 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 kom pa inge. Tiac kom piac. In sifilpac misac in se. In sun acn airplane ah tari. Tenji. Met sifilpac misac in se ingacn ma misac pacl ahkluo in se ingacn. 5 minute late. Sano, yale, yale na. Tui, tui. Yale, yale. Checkpoint se ingacn. All right. It's okay. Go, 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 go. Hey, mwet puhtatlac, mwet sifilpac puhtatlac. Som, som. Checkpoint ac pa na met uh. Som, som, som. Go, go, go. Oh, go, go, go. Go, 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 go. Oh, go, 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 go. Alright, jump. Oh shit! Watch out, Tenji, mwet misac in kom sifacna muhtwacwacack. Som na, som na. Oh! Meac, oraclah sruhk acn se. Kom etuh acn se ma crush ah? Okay, okay. Fahsr, fahsr, fahsr. Nga liye kom, kom oasr ke ma four se. Esam ma kahkahsr na fahsr four. Kanonen muhta na. Mutye ngan, oh. Na, nga mas fahsr na oasr met. Ngan na pia kom slide tari pahs acn green se, ma tui ke ah. Yes, kuht lihfihn kiyacn ma se inge. Kom pahs acn se ma kuht tui ke ah this time ah. Yes, lihfihn kiyacn acn se eis pacl pacna. Kom piacng. Ma oasr ke level eka. Som, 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 kom oasr met liki. Ana pa tuku ma pa tok. Oasr na ke 15. Sky acn se pa kom oasr ke, all right. Acn se ma me fun ke siske ah. Eis, kuht ac sifilpac fail. Tuh ma oasr ke mwe four se. Oh, okay, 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 okay. Aki ko win se ingacn, aki ko win se ingacn. Ana met uh nga in. Ma se met ah kuhtuh, na ma se met ahkluo ingacn, kuhtuh na likaskiye na mwet tan ma sahyac. Muhta ma se ingacn, kuht ac nikuhtuh. Kom fahkwack ma se kom wi ah. Na mix, ahteyang ke soko ma ngan wi. Me, nga pahsi kom ne. Sang ke ma se kom oraclah, kom pahslah. Eni saing. Ne tise muhta pa nang. Ne na kun oraclah. Tiac na ngan ma. We solan ki, oh yeah, ben rape ma luhk. Oh yeah, ke men kunen. Na ke ko. Hey, tang ahkolah, oh yeah, 16. Ikoil. Ke, tai. So, srihke fahk game ke ma se ingo. Nga muhtun ne pa tuhkahkwack, fah wi kom game. Ke ten sit fahsr.